Ah putain. Wala tsara kinjikatsika jiaby. Matetiky za ty matetiky volagna aminareo ito le fangalagna Madagascar tsy vita. Matetiky volagno ito, volagno fangalagna olo Madagascar tsy vita. Moi personnellement volagno aminareo misy olo magnafitra olo boka Madagascar hava ty nilefa, ni saka boka aminareo agny za miamby izy ito. Za mangala vady izy magnano vadenane tsa ambadika re. Fa impiry za mbola sanany mbola tsy mahazo fo. Avo mandrainy raha tsy azoko amin'olo sanany, anao nangapitra olo boka Madagascar olo io navito. Olo io milefa. Anareo mandrainy mihevitra fa olo io ambela milefalefa karaha io fo. Olo mandrainy anareo masaky mivolagna fa za zao ty karaha nataony vadiko nangafitra za boka ta Madagascar tany za navy teto. Imaginez même pas un mois za nandeha nilefa amin'ny sisinay. Agnatin'ny jerinakazy za tsy mila tabitabaigna za milefa amin'ny sisinagny za mbela. Koa za nagnafitra olo boka Madagascar agny navika eto andafy eto. Après 2 semaines izy nandeha nilefa amin'ny tany nimboana gidigidako andianako jusqu'à préfecture ay. Andianako jusqu'à préfecture. Oui, mpoko tratra za mivola zay. Anareo ma mihevitry magnavitra olo Madagascar agny kuna raha yambesa mbola tsara. Magnavitra olo Madagascar agny raha. Rien que les ton nom mamory taratasy nanani nanana. Sans compter vola. Agnanaovantegna va-et-vient mandeha mizaha soramontrika anareo mandeha Madagascar agny. Mandany vola ka mivangabina avion nareo titra mandany vola magnano dossier nareo titra am TLS ambassade etc. Imaginez anareo hava andafeto même pas 2 semaines anareo magnano vadigna aminaka dia nareo tonareo. Za ino escalier sa ascenseur za magnatrona anareo boka Madagascar anareo mifotroka io. Anareo mivola anareo mandrainy miala boka Madagascar agny. Oui, zay milely folo t'inquiète pas. Azafady aminareo magnano inty. Magnano inty mikosoal de Ramadan ty antegna ty voilà. Boka anareo vola oui za milely folo nananina anareo mandrainy avandafeto même pas 2 semaines lely folo tsy vitanareo. Lely folo tsy vitanareo. Zoma anareo mihevitra lely folo io ambaranareo asa moramora. Anareo sana volagna baka ty ovanka malaky magnano lely folo. Lely folo io tsy asa moramora marary lely baste io tsofo. Misana baka mivolagna ino hoe kamiasa zay ka mandafy masté ambaranareo moramora mandafy masté. Imaginez fo za de kantidanaka de kitritriko enany miditra agnatin'ny masté naka moramora fa hitanareo zegny. Astafurullah mariny. Hay. Ni raha tiako avegna draka fihenagna ka tsy henao karakory fidiragna fiboany deja za idiragna. Fotony izo deja anareo ndenareo agny fa Madagascar agny isolo ni fainareo vola ambadika ry ni vangainareo lamba 75 000 francs olo igny ka tsy nahay fa deka aminareo anareo mandeha mitoto va ampodiana lamba nivangeko aminareo 75 000 francs. Imaginez 75 000 francs. Ke za nandany handra. Nandany fotoagna nandany zegna o nagnafitra anareo boka Madagascar anareo avy jerinareo arianareo fiagna anareo mandeha milefa agny ambodikodira andehanao ka milapafa andehanao amin'ny ofia andehanao amin'ny préfecture point ratsy fagnaza fotony volanaka tsy hoan'ny tsiakitsiaky karaha io ambarareo volan'olo hoan'ny karaha io dia nareo ataona agnanareo tsy tetry za ka ataonareo ratsy fagna je m'en fous ça fait rien paritika ino ni sahanan baka iro magnano sababon-draha karaha igny antegna tadiavindreo mangigny déjà fermer la bouche iro magnano fiaignandreo mbaka adako nangalako anao boka ta Madagascar agny andeha lely mastenaka point lely mastenaka ka tsy vitanao ça sert à quoi anao mody amin'ny tany nangalagna anao agny i raha olo sanany mangalanao boka Madagascar fa tsy za volanaka ndeha hoanoan'igny botra karaha io fo intsintsainareo za amin'io agny mandafy masté nagnafitra olo hely misanany manja anareo magnasara mitsapoipoi iaragna malala jiaby ty zay ty mandeha magnano vacances à Madagascar agny fo misy vola fa zay ty fatiny draly zay andafa ty misy misana baka zatra ny fasantegna 500 € par mois Madagascar agny ava ty mandray ty edaheda ty tsisy vola déjà volanaka fa lany nagnafarananao boka Madagascar agny bien avion nangalagnanao ta Madagascar tsy babanao nagnefa zo tsy reninao zaza raiky nagnano cotisation za nagnano siko zaza raiky tagnaty tonga roe telo nangalagna boka ta Madagascar ta anao avy eto mandray avo mandray matetika anareo zaza vonivona vosontra aby io maregny volavolagna à gauche à droite ary tia anareo magnaraka andafatsika ty andafatsika ty ireo olo aby tandrignesanao volagna aby io tsy nagnafitra anao ta Madagascar tagny hitandreo dralinao io boka ta Madagascar ta fa anao tsara nafarindreo zana inikinikanao
ya inakinika baka ngaato fa zamba tioko lilileno ko tandafta ti zana rafitranao boka mijalonao ta Madagascar ta anao navito mate tsy volagna nakany ny masina aminao fa volagna amy sisina yani nindesigny el soirée gasy hagnanao iny tabela beltra mandeha mitsetsetry iro jiaby tagnatin'ny soirée gasy to tsisy tagnany cotisation nagnafitranao boka ta Madagascar ta tandafitra tsisy volagna aminaka zovy iro jiaby ndero fotsy eky tsy mahay à quel moment ro nangala rendez-vous tam TNS tary tamin'ny ambassade de France iro tsy tagny zaha ni fo marandregny mangala elsi pa mandeha matsentseky zavagna biola bina avion lo boka iny matsentseky ategna anao havito ndraiky dako aby za io foagnano azafady raha tsy fagnahy za ko ataonao raha tsy fagnahy fa toriako amy préfecture za miandro toriako agnino anao ndeo olo nitsosa volanareo fo amy sisiny ary tsy nagnefa volanao fa mandeha amy la police a président fokotana ary magneky marigny za andeha hitory re ihany fotony tsosa anakatsy ny fena tsosa otrino izy amin'io tsosa 200 000 ndeo olo mangalatra iny ty tsakotsako fo ta Madagascar atao mipopoponareo naty tany mintsika za volanaka andeha hoan'ny bojo andiaraka amy préfecture mody a Madagascar any izy ka olo mba mahay magnasitsiky jiro iya Jasitsiko atsika jiaby ka Madagascar any tsy olo jiaby andafaty miadamy tegna antegna ka navy mba magnanova hypocrite agnatin'ny taogna raiky taogna roe taogna telo mba jerin'olo iny mba mandry tsy nisanany koa ny jerin'olo tsy mandry même pas 2 mois même pas 5 mois anao fa ifagnandro io mbola tsara anaro tia mihina volan'olo boring avo mandray mandeha mitsetsi amin'olo any izy ka olo avoan'izay fa macomprendre karaha za personnellement fa haiko karaha zegny toetsin'olo boka Madagascar antegna tondro escalier antepaka tsy escalier feky fa ascenseur iro mitsofotsotro feky ro avy aty ro miza aie metimety amindreo ro diandreo tondro any hay za ino namoriako vola agnatin'ny togna agnatsoritigna avy aty igny ino za anate nitsangan'olo ana feky ny te misy tope mandray raha tsy fanahy nanany drako aby hitanareo olo nangalatra tsakotsako ta Madagascar ta mipopopon'olo na tsakotsako tompoko tsakotsako matoe manatrombotro ninakaty vola nakaniala tagnatin'ny 5 ans raiky namoriagna vola iny beka angalagna lena mboa lazagna boka Madagascar ho avito voilà. Véronique Mathieu, de quoi tu parles? On parle de Oulan de Chulite Boka Madagascar, avec un terrain fangando. Nangalantenga Boka Madagascar, avec un terrain fangando. Donc, comme préfecture, point c'est toi la ligne. Animza. Zaitumanyo. Zangahar Zuti Fatina Hefande Amali. Zangahar Zuti Fatima Man. Zamchak Mande préfecture, Turi, qui est de Madagascar, point c'est toi. Il y a Fatina Vita Hassan Chulite Ismandenda Fatike. Tismandemode. Il m'a demandé. Point, c'est tout. Sauf là, 40 ans, faitana rosati, azafade mvatu kwa ngabo. Faitana antengati, de acharangantengay, ti antidakara, yu ma fatantenga. Fantenga pour le moment, yep. Reconnaissance, c'est nanga douce, terre de jantenga bokata Madagascar, antenga futka pour le moment. Va dire les autres fangala fout ton presque manangambi. Zambouillet fou. Zati voulons faire ça, tia. Non. Fa antenga fanga janga iza antenga reconnaissant antenga futka yu zati vulga mnaro fa zati mandem lila gauche zati mandem lila droite fa ton nous labzi fa ton tegati fa antenga manganda yanti dati na rafta antenga boka Madagascar antenga zuti mbola futka yito vas-y karazinga tonu tia ziska chitioku nanana hai zama miasalua noti ya za dek chitia za programmatique karazi point c'est tout vous mangez antenga mangafta na roboka Madagascar programme tsara les latins fenyoti avetu zema ndamour et tout mitad vola mis vola zema de voyage mande voyage mande mpuda Madagascar beka roa Madagascar ba inti mba envie ma itantenga zebka ngati programme iuli na farno yetu deka séjour kun sana mbola chamjwe mbola vignette pa kana tim passeport diendo tondo veluma samtsara bye saili zambola chanambade ya in dédicace no alenjo am radio Jupiter af kamare zambola chanambade hai nono mbola chanambade zwe
ny olandafa ty fahitako izy ty ya misy ndraiky n'olo saroty misy n'olo saroty nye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  fa izo mandrendra ko aby antegna mitady place io olo ka fa saroty ambara foikiny karakory pavoary karaha nakati za voalohany nagnano nakati kony saroty ny antidaty nde antigapa pasola nakahy fo saroty imaginer ro zatovy aby fa antegna magnambomboatra karakory ma izy ty fotony eko tsara be za tsy nefa ndeha-pody a Madagasikara avoka barony taratasy za tsy mahezo za tsy mahe za ty indesiny agny za fa mandeha agny atoe za fa mandeha agny avo mandray nareo babahara aby io ko fangala décision mba mizahamba agnatin'ny internet ato mety marandeha toko sa tsy mety ataova richesse za ty sarabady navandafy eto mety misarika azy io ty sa tsendriky mety misarika internet ao magnambara anao zabeky misarika anao koa misarika toriny vadinao dégage anao mody a Madagasikara amarem io fa ity délestage à Madagascar au coupure d'eau coupure d'électricité agnino anao ino asande tono Madagascar au hino ndetabia ndezafune mandiniki ada kwa biuza antenga tizuka tafela ta Madagascar jalna tontenga ngapana ndenda andaf credit ari ala terroriste am varch credit mangambuta talatala yela ntandi mbola tsare karib credit point c'est toi la ligne agnino za atsaranga nakati chivengzini atsaranga nakati tsy vegny zegny mampahitanaro za ngengeny io koa za fa handafa ty fo hitanaro ngengeny za ty ta Madagascar tsy ngengeny karaha io nde filileko martenity na fitriky chaque tari fotiny mana la famille tegna tsy naefa de kantegna igny PD maloto be antegna maloto mbola PD koa nde la famille fekiny tsy naefa nde za fekiny tsy romo tsamy la famille tegna tsy naefa aviany la famille tegna naefa zao ty antegna mba vatambalaka mipetraka andafa ty agnanakoro azovy nana ndefa vola amindroa heureusement quoi en plus antegna zareo koa nataony zagnahary la famille anatiny la famille ona ndeha dafa ty agnino ro iro karo tsaminaka za tsy magnandefa vola iarantsika mahita va ifianagna Madagasikara ao agnino tsisy agnino rafesa za avo mandretra sisika nareo fa antegna ka vantabanka antegna za ohatra sisika nareo za ko za vantabanka zao rafesa baka moi zegny hoe zegny rafanao ya ok viloma aminanay fiainagna nakamande ça me fait ni chaud ni froid point c'est triste mais c'est comme ça c'est comme ça hein zandriko zao ty nivolagna zoky mikaniova PD ok ary motognanao indesa agny tanako volanaka agnino viloma moa ity drako aby fa indratondraty mipotika fa mbola misy olo tsy maharaka aminany ty za drako aby za niara ta Madagasikara tagny ny fiainagna Madagasikara agny eko parkera ny fangatana amin'olo andafa ty eko parkera za mbola mipetraka ta Madagasikara tagny fotony io asanakapina volan'olo boka andafa ty za mbola mipetraka ta Madagasikara volaniko tsara za mbola mipetraka ta Madagasikara asanakatagny pilina volan'olo boka andafa ty point. Et donc, anaro zaza vous sont aby io. Anaro ka fangatka vola mangata vola point. Fa inti karakory ty volan. Calcul naro fangatagna vola io tsy mety feky. Za ko misy lany fagna karaha ty za mizaro tseka mangatka vola. Tsy fagnanaovako izy. Tsy fagnanaovako izy. Za ty mangatka vola amin'olo. Anaro mba mahitava inspiration angatanaro vola. Baka mizanagna ny fleflef nakata Madagascar zanafta ty nikaiky za fa igny tsy navoefa zegny collage ok tsy navoefa collage na ok za mbola za solution volan adako za ty volanko aminareo fa nipetraka ta Madagascar ato aie mare mandrenao olo hibary tsy navoefa zegny collage nataonao ino collage anoano baka zegny badimany ty nakany ok adako atsika olo sensé fleflef miarakaraka eto donc c'est normal hetanianaranao c'est normal za pangandefa vola aminao Western Union donc c'est normal nom prénom date de naissance lieu de naissance nombre heko fo c'est normal tsy navoefa zegny école azana agnatin'ny 2 mois quelle era kazatsika eky école narory avo mandray école io raha farany mora hazo ameza za numéro ny lycée zegny hoe eo antegna ameza za numéro ny université karaha zegny hoe kayentegna baka bonjour non za totondre ihany za mipetraka andafa ty apparemment école aziny tsy haiko tsy navoefa attends vérifier ne attends beaucoup be ro mira hitako directeur magnaboka
Ah, un mois inch na voefa io, il y a 2 mois. Ah non, ici fa voefa fa mettre 2 mois à venir io. Ah, tikati. En poudre konde. Zeheti, tam zembola ta Madagascar ta, pihina volan'olo mandafa ty. Point. Ndefa gn'anaovanay ty aby. Ah, narary ray ano e, mandefa amin'ny mamangy ray ano amtafidriky l'hôpital agny zay mangala sara agnabony fandriagnan'olo marary io. Sakuma, anao mijotsoa eto akendrika e, angala sara fotony andeha hitako vola amin'ny bokandafa ty. Io anao magnano kenkina agnabony tsy andeha hamangolo marary dia agna l'hôpital agny, tofo. Hamangolo marary dia agna l'hôpital agny. Anao havary anao mihambotra ary mangalangala sara tak tak tak. Igny alefagny. Désolé bébé fa za io marary tafidriky l'hôpital. Fa taone tam zanandro za. Fa nareo zata va iza nareo tsy mahay manikanikany. Anareo tsy mahay manikanikany, tsy mahay mangataka vola. Aza hitanao hoe tsisy hanigny. Adako, tsisy hanigny. On sait très bien week-end prochaine anao fa ay aramena. À quel moment anao tsisy hanigny? Babanao mitana iny ty grossiste ary karany mitana grossiste amin'ny rue Justin Bezara. Babanao mitana grossiste or ke tsisy hanigny izy. Avanao folo mipetraka andafa ty. Fa anao fo tsisy hanigny a Madagascar agny. Tsisy hanigny. Ndentegna kivy. Ndenao koa ny kivy. Anareo mba mahay magnano hypocrisie. Za magnano wedjiwedjinaka Madagascar déjà. Za tsy mandiniko feky nandeha amara nananina. Moi je cherche pas. Fa impiry vla. Za ty tsy mitady olo mampalov za. Zo ty fa tsisy tokony mampalov za. Za ty mitady andeha ilelely vita lelely atsika midikatoka anao meko tetembola vita ça reste là. Za tsy mitady olo andeha agnarojerinaka oye andeha itomagna. Oui, tsy avoky aiky lelagna non. Igny tsy ninaka. Ninaka ty atsika fanoatry oye. Ndray za fo déjà kofa misy lela tieko ko agnaty Facebook za commence mikorokoragna aminazy fa tsy mikoragna araiky midariatra be mifomba marandraigny kokona afaka mare iny raha atao dimina afaka mare igny tsy vitako. Fa gnanaovako aminany ty drako aby za zo ty commence mizava karaha igny. Ry mety aminakahy ny fasina demande d'amis. Coucou, ça va, nanani nanana, mamaly izy tsara tsy mamaly izy tsara. Io koa tsy mamaly ke lasan'olo hafa ny chance nany. Agny agny zay mikoragna agny après 2-3 mois ka magnandeha. Ah, karakory ma commentegna hely photo de story nany. Antegna miandro. Lera no mba au moins déjà anao hen fa anao mi-existe check les lady bogosti mipetraka andafria mety shiba izy. Fa anao fo te distant. Voilà. Azadigna mitana distant. Voilà. Anao mangala kwenino. Coucou, de temps en temps, anao mangala kwenino. Vas-y. Eto anao andeha Madagascar, anao io anao commence mikorokoragna tous les 2-4 jours. Salut, ça va, nanani nanana. Une semaine tsy andeha nanao madame anao volagna aminany. Ah, za io misy dia tamtampoka andeha Madagascar tso. Izy mandray volagna aminao. Ah, za tondrasaki raha nanani, tondrasa iPhone 16. Déjà fois iPhone 16 nakana tok 10 fois payé tari tam la poste tari 10 fois payé tam la poste tari. À quel moment ça ita volando de iPhone 16 no Pro Max en plus. Alors adala minate. Nde chang vat naka Madagascar ri chenjik nanunga. Ay iPhone 16. E na rotsara iPhone 16 de fa vitap man clip sage. Ya, aftap man clip sage en ban riba jusqu'à temps pour vitak fu. Et non, iPhone 16 ko ambarana trano fa vita varavarana kaja varavarana kama fil areki aroe telo eftra dimy tsota miaraka amin'ny kabony iPhone 16 angatana rozy za tsisy le namboa fangatana vola kara ya hitako zay ayo mina te za tsisy ni kuranga mandoptra mari mande ada kwa bi itanaro za tsara be atsika jiaby agnaty Facebook ato mahefa za miegny tsara. Il y a pas de débat nanani nanana fiainana kaka tsy tianao igny problème non insistant je m'en fous azavolagna aminaka. Za drako aby mihigny tsara. Za tsara itanaro nandeha nimaly oye ambadika ry nandeha nimaly oye ambadika ry. Za mangala droite nakafa. Zay hoe problème ambadika e za tsy hitanaro agny. Za mikoegny nakahy tranquille.
mbola misy olo tsy tiantegna fo za tsy mivolagna fa igny hoe tsy tiako e nde za ty mba misy olo tsy tiako fa tsy nagnino za fa tsy tiako fo fa point za magnano fiaignanaka ça reste là za mba misy karaha zegny tsy haiko anareo na tsisy fa misy olo koa za karaha ty drako hoe tsy tiako e za mangalako aignanaka point za tsy andeha hikapokapoka amin'olo andeha gauche à droite fôtony olo io misy moment olo tsy hainao pokondreny tsy hainao poko je ferme la porte. Tsy haintegna pokondreny tsy haintegna pokondreny fa olo igny tsy tiantegna fo point tsy haiko anareo na karaha zegny na tsy karaha zegny fa misy olo tsy tiako point izy tsisy raha ratsy nataony za tsisy raha ratsy nataoko izy fa izy tsy tiako fo point misy olo karaha zegny misy koa olo za miaraka amizah izy za miaraka amizah izy tsy tiako fekiny fa para nareo vantabantaka io na tsy tiako anareo taoko tiako fo bref ino manjana volagno ya za taoko aby ty miaigny tsara hitatsika io tsy mandeha malimala amin'olo à gauche mandeha malimala amin'olo à droite nananina mbola misy olo tsy tia za mivolagna aminareo tsara olo tsy tia karakaraha io fo fa leky tsy tia jusqu'à ta mandeha amoasy za koa ndrako aby ty akory mataontegna ho vantaka drako aby nde tragnonaka namboaraka Madagascar nde cripsat tsendriky vita fa agnatin'ny 5 ans nagnamboarana tragno nde tsendriky manonga ao déjà ka igny fataon'olo débat amy sisina regny je m'en fous ataova fo débat nareo ein tragnonany tsy mandeha tsotsotsotsotsotso je m'en fous igny tsy asako loa bref fa ny raha magaga drako aby jusqu'à ta olo mandevigna aody agnatin'ny lakoronaka atsika ty za koa lany fagnahiry zoko nandeha mikaiky za taty ino ty mivadiny zoko zay nandeha nanasa tagnaty lakorone to nisy olo nandeha nagnafotrika aody to izy nahita vadiny zoko igny indesa tagnana indesa vita andeha nako drako antegna ty tsendriky vatagna tsara bekiny le raha za vataka tsara beky io nareo mamoriky za mandevigna aody agnaty lakory io antegna ty tsendriky vatagna tsara bekiny iany ty danaka io tsendriky nata antegna tsendriky nandova hato to fo ambaranareo zegny à quel moment drako aby olo tsy nikotraka anareo mandeha amoasy magnasignasigny raha asignareo mandevigna hody agnatin'ny lakoronakary tomboko azafady ko misy raha ratsy nataoko taminareo igny azafady kabarigna odiody io ka farandra malaky masigny tsara bekiny Dieu tout puissant malaky masigny zo avozoko ke azafady aminareo igny kabarigna odiody azato yambesa za mba vantavataka drako aby mba mitsangatsanganaka tétage ary mba misy lapisine hely agnatin'ny lakoronaka ao nareo mandevigna ody anareo zao drako aby ty andeha andevigna ody ary nde tragnonaka tsendriky vita nde cripsat tsendriky vita za fa maty eto anareo tsy mahay mamoriko anareo koa amoriko mba vovory reza olo vata ambantagna ary franchement sana olo nahita zany diaka divin ity tsy divin fa voaloboka ny Jesosy Kristy amena any diaka divin on commence vantabantaka non le nifangery izy io koa tsy asizoko anareo drako fa misy antegna miaigny karaha io fo misy olo tsy hainareo karaha io magnano concurrence amitegna anareo tsara fanody olo karaha zegny mbola tsara kendriky edy atao commentaire edy tsao fo za ty mikapokapoka eto raha ty bloqué amenareo commentaire atao j'adore ndraigny karaha igny commenter edy anareo drako aby mbola tsara commence veta nivanga divin karaha toy 5 litres 5 andrako anareo tsisy ny commenter raha ty donc reheky tsay mbola tsara kendrika amin'olo jiaby agny andrako aby raha ty donc reheky tsay anareo mbelako dodo aby tsao fo za tatatata karaha radio lany pile je sais pas quoi mais bon en tout cas fangatagnany maro oui magnanaova igny ty en direct magnano sanjiny lehilahy tout ça sanjiny lehilahy drako aty hitako tsy vegnivegny za zany fotraka karaha ty en tout cas voilà
za olo magnano sport blanc tande tok dalala riva trabinakati chofu misul tete cham sisnay ada ko na rupi drag za kan drag na ruchinet bata iran vola ile da zafadi mis moment zo na rum drag fachi mashir anda ro kam drag za chita na ruchinet naman taira hit 200 euros alto amina ro 200 euros inga vumande chikam kurana kombo na tok sarchilen fu dragage na rum baptumbusa 500 euros hili atika famia kaide Ndati ufara chisarcho to. Avuza fara chisarcho azu chofu. Ana ruang wanze tukni drag za. Mis moment zo atok sarchi itaze tairam vola madudu. Faita kwed message na ruin. En tout cas, azadine atazam varcho vula fut marmar izat matitit ka toto kam studio chofu wanzelian. Ada kwa be anaru lienga indako za kama ndefa misazam anaru vunga mangala komondi za kama ndefa misazam naru bavalier. Ni sana misazam tenga tondo vu jalinjo fwa tondo. Ada fote misin sana mbaka ko dinaru mbola mbwanga Madagascar ngizavatia naru chihita. Azamanga twitchen karaze da kwa be. Un promesse d'ivrogne. Avoir na roka fan vulna raka ale na ro vulanga ale na ro asuri. Ko fati ale na ro vulanga dek man fasa message nyaka mis moment titaka dek fa man fasa message. Faut une maru sana mbaka ri mitadzi za kon vulna. Non fanaz nula mbaka. Avu manje na ro vulanga mnakafa ki asko zinya na ula mbaka ri tukna azim za manja perte you. Faut une chat tinga zele kuno vartu vula futra manjara madaga inti angatin Facebook tiatu. Voilà. Azadinga kwa miss hul mangan contenera boka Marseille mande Madagascar wan zelian miss hul mangan livraison boka yet mande a Madagascar chofu inche charge voilà inche charge on vous mande encore une fois anaro jalti faino ana rumande dako ya put kumande kuranga lunza ya la foto lukna ka fanaska vatu kumila kayinga ndimpinan fine amput kumande kuranga amachi bedragi amnarial kile achi bedragi amnarial atom kont na Madagascar zamnyando i manjana develop ya put kunde kuranga dako be izwe ana ruwa farnula Madagascar na rukavit maizampechka point maheza mipetraka aza varinga moye nulambatkari no incha feranaru anaru havet midukua mpitacha amdur nangafchanaru impun now anaru fatof kamdur nangafchanaru midukua ofu mandapa bamdukua tongarek tongaru tongtilu kochinyad manje misin san kali problem sanan chimangani forfikin ro havet uling chinya damjut dialwa tondo Avu mande le problème antenga menjuching antenga mandem tudrom prefecture ro abon fat mandem da Madagascar azaminga chini nde hanofu china ngani for fotin mate bakan vadinga Madagascar zan vulma fan vadinga distance yuchi vadinga fot na noma nga jangal riano a Madagascar an shak nyantenga nda fatika manga jangal yantenga shak chimi tu fa le vadinga na ro sambi hit yoni rahamnan yon tenga vadinga they can get na romantic bevukan maugun Madagascar nga avion den tenga fantenga mnyarchi fu nyarchi fitavu ana romandeni donc dia na ruato na skara na tok bakazana buka zana fani lila na kabuka Madagascar na tetu lila fan vula zati smart sarutin tweche na kati ti antenga tiandenda fini yafu watenga ya izo manja karana kaiva za foti zakanyala tamnana ndai cheche yema chistantu mcheche fun zakara 5 mitush fuit za 5 mitush fuit fa halaruna farin gasa be razna chika stam gas yi anonde cheche ulna ngachano ni cheche yeta farana rosa bim cheche sambul mangala ni rizon monan point citoyen chivita Zinda kwa be anarombe na kuzande 6 zende hina ali bisous amangaka kwa zamare yese anganu video zende publier ko to vana rojadora to vana roi partage etc na romi hando misi sana na rofa chimkula na mnakachi mangina na rochi partage mizafu tinyo merde de la fin mais bon zingsa koma be ali bisous ciao
ciao nde crédit nareo tsenjiky lany fotroka eto foatrika tsesy mandeha zay fotroka eto